Chiamma, chiamma, chiamma bello guagniù Ma tu chi sei? Sono l'orso Ciro, Ciro, Ciro Un orso che parla? A me piace parlare, parlare E poi? A me piace la pizza Il mamma, il mamma Diventa un letico Ciro a papà Sono bello eh? Mamma? Non prendermi per il muso Oui, oui, oui Dabbi un bacio Caccia muso, pancia e mano E lui parla napoletano È Ciro e dice un sacco di frasi Oui, guagniù